offline. Oke. Ini ada yang paket hemat ini. Uzma, Wilda, Ida, Basya 4 orang. Oh. Ini kayaknya kamar di atas ini kayaknya. Ya, is that true? Upstairs, Uzma? Upstairs, Wilda? You're in the upstairs. Yes. Yes, sir. Yes. Above the bathroom? Oh no. Yes. Yes, sir. Oh, above the bathroom. Oh yeah, also Wilda and others students. Yeah. Okay. Is there any student who joined from the house? No. Yes, sir. Who? Nurul Masuda. Yes, sir. Why don't you join from Darsun? Huh? In home. Yeah, why? Why are you at home, not at Darsun? Okay. Yeah, and other students, I think you are in the room. Yeah. And then Siti Hasna in the hall? No. In the room. Yes. In the hall or in the room? In the room. Okay. So next time, between male students and also female students are separated, right? Dipisah ya, nanti ya. So okay. For the male students, okay, I will teach in the third floor maybe. Okay. What about for female students? Where can I teach you? In the hall. Okay, yeah. I miss teaching there because in the corner is my place. Then the eastern is my place. Yeah, almost 21 years ago. 21 years ago, it was do you know the corner in the White Hall? In the White Hall, yeah, the female dorm, you know, the eastern in the back, in the corner, it was my comfortable place. Yeah. So yeah, it was my favorite place in the corner. Yeah. Okay. Yeah, for tonight, maybe for previous semester, I tend to teach you, maybe we focus more on grammar, yeah, but I'm sure you already master. Your tenses are really great, yeah, really great. But now I'm gonna test you for listening, yeah, for listening. Okay, I just want to make sure, can you listen this one or not? Okay, sebentar ya. Just a minute ago. What does the woman say about Tim? Can you listen this? Hello? Okay. Number 9. There's a car parked in my spot, even though the sign says that this space is reserved. Can you listen? Somewhere else. Can you hear? Yes. Yes. It's clear or not? Okay. Coba, listen one more. Clear. Okay. Number 10. Do we have enough food for all the guests who are attending the reception this evening? Okay. The Yeah. refrigerator is about to burst. Yeah. What does the man So- mean? Okay. Yeah. So you can hear that. You can hear or you can listen. Listen that. So my question, can you hear it? Kalau kedengeran, asal kedengeran. Ya, can Yes, you hear it? Of Yes, it course can. I can hear that. Tapi can you listen to it? Anda bisa menyimaknya atau enggak? Itu tergantung, ya.
Makanya kalau can hear itu ya hanya kedengaran aja. Misalnya you are in the cave, hey, anybody can hear me? Ada yang dengar saya nggak? Kedengeran nggak suara saya? Can you hear me? Tapi kalau listen to itu harus nyimak. Makanya listen to me. Nggak usah ya hear me. No. Ya, listen to me. Saya dengerin musik apa? I hear the music or I listen to the music? Standard. Listen to. Kalau bom, saya mendengarkan bom. Saya mendengar bom meledak. Gimana? I hear, jangan sampai I listen to the bomb exploding. Itu dinikmati. Duar, asik. Enggak ya. Misalnya malam-malam ada yang nangis. Ya misalnya tuh di atas tuh lantai 3 tuh di kamar. Someone's crying at night, you know, in the night someone's crying. Dekat toren, ya, someone's crying. Ditanya tuh Uzma ya sama Wilda, hey, can you listen to it atau can you hear it? Here. Ya, Here. berarti ada yang nangis nih. Ya, in the night you get up, ada satu orang kamu bangun ya, hey, can you hear it? Gitu, ya. Denger nggak siapa itu? Who is crying? Upstairs? Ya, siapa tuh yang crying? Deket toren ini kayaknya, gitu ya. Who is crying? Bukan, hey, can you listen to it? Itu berarti, I listen to it. Saya dengar. Berarti dari tadi dia nikmati. Yeah, it's nice. Ya, oke. Ya. Kalau see juga, see melihat. See sama look lebih tajam mana? Look at sama Look. see. Look at. Look, Ustadz. Oke, kalau jadi see itu kalau saya lihat bola gimana? I See. I watching. watch dong. Jadi see itu it's general, you know. See. I see you. Ya general aja. I see you. I saw you yesterday. I see you. Saya lihat kamu secara sepintas. Tapi kalau look itu apa? Look at. Lebih tajam dia. Kalau watch as a whole, secara keseluruhan. Makanya jangan sampai I see the football. Misalnya. Atau I look at, saya melihat bola. Ya. Jadi kalau I look at the ball berarti nanti yang syuting tuh bolanya terus, bolanya doang gitu ya. Nah, kalau watch itu apa? Jadi as a whole. Jadi dia lebih menyeluruh. Misalnya I watch the class, berarti dia benar-benar mengawasi betul, ya. Lihat saya. Bukan see me, tapi kalau lebih konsentrasi itu apa? Ya. Hey, look at me. Ya, jangan lihat saya nih, lebih tajam saya. Nggak puas dia apa? Hey, look at me, matanya dilihat wajahnya. Hey, watch me, atas sampai ke bawah. Ya. Oke. Don't look at me, watch me. Ya. Oke, lebih tajam lagi apa? Stare at. Apa stare at itu? Stare at. Kayak apa? Apa ya? In bahasa Indonesia, what can we say? In bahasa Indonesia apa? Stare at. Stare at. Kayak gini loh. Ya, stare at apa? Ngelirik ya. Tapi tajam. Stare at. Misalnya you are sitting, misalnya Anda lagi di kampus, maybe you are going to campus, kemudian you want to eat meatball, mau makan bakso, you are very hungry, kemudian your wallet is left, ya, jadi dompetnya ketinggalan, kamu lapar, kamu dengerin apa, ngeliatin apa, you see someone's eating meatball, kamu stare at, ya. Jadi itu stare at, lebih tajam. Nah, stare at. Tajam lagi apa? Peep. Peeping itu mengintip, lain lagi ya. Oke, now, I'm asking you, siapa di sini yang TOEFL-nya sudah 500 ke atas?
Siapa? Who has 500 score TOEFL test? TOEFL score 500? Oke, nggak ada. 510. Nggak ada. 510. Oh, nggak ada. 530. 530. Nggak ada. Siapa? Who? Sufyan. Sufyan? I'm sir. Who? Who has? Okay, mention your name. Rifki, sir. Okay, Rifki. What did you get, Rifki? I ever get 530. Okay, I got 530. 30. Okay, that's good. Bagus ya. Nah, yang lain. Nah, nanti saya ingin yang salah satu saya isi nanti tes. Saya ambil tes nanti biar tahu ya. Biar tahu semuanya skornya. Oke, karena gini, to get 500 TOEFL score itu harus dicicil. Nggak ada istilahnya langsung ujuk-ujuk 500. Terutama gini ya, yang harus international standard ya. International standard. Oke, karena TOEFL itu berkelas. Dulu my friends and I itu sebelum pembibitan dosen dulu, pembibitan dosen sebelum ke Belanda itu saya tahun 2006 itu. Itu kan pelatihan dulu tuh. Itu ada yang dapat awalnya 550. Ketika tes itu 460, hampir rata semuanya, termasuk saya dulu ya. Padahal udah yakin. Nah, jadi memang ada yang internasional standar. Mungkin ada yang mungkin dari Pare, bagus tuh Pare ya. Cuma kalau skor nanti berkelas ya. Nanti saya pilih nanti ya. Dan nanti biar tahu strukturnya berapa, ya kan? Ada 3 kan? First apa ya? The first apa? Listening ya. Listeningnya dinilai. Listening, and then after that structure, ya kan? Kemudian reading. Oke. Anda biar tahu. For example, oh sir, my weakness is in listening. The others maybe, oh, my weakness is in reading. My weakness all skill. Ternyata semuanya. Ya, tapi pasti ada kecenderungan. And my assumptions maybe I can guess some of the students here. I think in reading you are good. Ini versi Husnudzon dulu, ya. Jadi your reading I think is good. Jadi terutama yang suka baca. Nah, and then your listening, I don't know. But this generation rata-rata itu listeningnya bagus, rata-rata. Then 20 years ago when I teach, when I taught in at campus, itu dulu lemah kebanyakan listeningnya. Kalau sekarang tuh the students are really good at listening, ya, bagus. Nah, untuk structure ini memang rata-rata dulu ada yang bagus, sekarang kadang ya nggak bagus, rata sih kalau structure itu dari dulu sampai sekarang itu rata-rata. Tapi kalau listening sama reading, okay. Now, okay. After this, you can turn off if you want, ya. If you take the TOEFL test, kalau Anda dengerin tes TOEFL itu ada strategis. We are not native speaker. Kita ini bukan native, ya. Jadi yang namanya telinga kita ini sometimes ya ada aja, sometimes we miss the questions, ya. I can give you the strategies. Ini yang ingin saya apa istilahnya share ya. Strateginya apa? Ada beberapa skill nanti. Oke, listening ya. Jadi we focus on listening. Oke. Listening itu in TOEFL test itu there are 3, ada 3. The first, yang pertama adalah short dialog. Oke,
Short dialogue. Dia, dialog gue ya. Dia, lo, gue. Dialog ya. Dia, lo, gue. Oke, dialog. Short dialogue. Itu biasanya number 1 until 30. Oke. 1 until 30. Kan listening itu kan 50 questions, 50. Kemudian long conversations. Ya, part selanjutnya adalah long conversations. Part ketiga adalah long talk. Oke. Oke, you can turn off the camera if you want. Bebas ya. Oke. Anda boleh. After this, you can turn on again. Mau share ini dulu. Nah. Can I ask you until what time we have this class? Sampai jam berapa? Hah? Kosmannya sekarang siapa? Apa namanya penanggung jawabnya? Wilda. Yes, Wilda. Aku jangan Wilda tuh dong. Gak apa-apa karena yang ngubungin awal kali the first time Wilda. Oke. Ya. This one, the questions for listening. Ya, for listening. This is called short dialogue. Ya, short dialogue. Jadi dialog pendek. Short dialogue only consists 2 persons. Hanya 2 orang. And it's a very simple. Biasanya sangat simple. Contoh misalnya apa? How are you? I'm fine. What does the man mean? Apa yang dimaksud oleh orang itu? Ya. How are you? I'm fine gitu ya. Kalau itu soalnya. Tapi at least biasanya apa? Very easy conversation, very easy question and very easy answer. Ya. Biasanya sangat mudah. Jadi antara 2 orang, short dialogue itu between 2 persons, antara 2 orang, kemudian yang satu nanya, kemudian yang satunya jawab langsung, hanya 2 kali, satu tanya, satu jawab. Oke. And this one, a number 1 until 30 sampai nomor 30. Oke. And then the second one from 31 part B from 31 up to 38 ini adalah soal long conversation. Ingat, long conversations. Jadi conversation panjang. This long conversation consists of 2 persons. Ada 2 orang. Jadi 2 orang ya. Tetap 2 orang sama dengan short dialogue. Tapi yang long conversation ini yang 2 orang itu ngomongnya apa? Berbalik terus. How are you? I'm fine. Where are you going? I'm going to a bank misalnya. Terus berulang-ulang seperti itu. Bahkan sangat panjang. Nah, itu namanya long conversation. So, which one is easier? Mana yang lebih gampang? Short dialogue or long conversations? Kira-kira yang mana? Yang lebih mana? Which one is easier? Yang lebih mudah? Maybe short dialogue. Short dialogue. Short dialogue. Jelas, short dialogue. Short dialogue lebih mudah. Dan short dialogue tuh number 1 until 30. Sampai 30 loh. Ya. Oke. 31 until 38 yang 8 ini adalah long conversations. Lebih susah daripada short dialogue. Oke. The last itu adalah long talk. Apa? Long talk. You know, talk ya. Tolak ya. Long talk. Jadi percakapan yang panjang. Jadi bukan percakapan, jadi pembicaraan yang panjang. Itu part C number
39 up to 50. This is the most difficult. 39 up to 50. Ya. Nah, ini long talk ini it consists only one person speaking. Jadi ini hanya satu orang yang ngomong. Taruhlah dosen. Biasanya conversation di nomor 39 sampai 50 itu biasanya satu orang yang ngomong. Dia kadang cerita, biasanya dosen. Jadi sekitar 5 minutes or something, ya. Jelas yang long talk ini lebih susah daripada, ya, is more difficult. Sorry, not difficult, more challenging, lebih menantang. Nah, more challenging than the previous ones, daripada short dialogue dan long conversations. And they have different strategies. Strateginya berbeda, ya. Menjawab number 1 until 30 itu berbeda strateginya dengan 31 up to 38 itu berbeda, ya. Oke. Nah, kalau yang ini long conversation ini dengan yang long talk itu, long talk ini yang paling susah ini, ya, paling susah. Karena kalau yang ini conversation kita masih menebak-nebak karena dua orang nanya ini siapa ya, kita bisa menebak. Oh, ini kayaknya profesinya gini, atau dengan intonasinya itu, karena percakapan intonasinya dia sedang marah atau dengan sedang sedih atau gimana, itu bisa nebak kita. Nah, yang ini yang single itu, ya. Oke. So if you can answer all, that's great. Untuk listening TOEFL itu, kalau Anda bisa menjawab all questions correctly, that's great. Tapi Anda tidak perlu, you can answer all correct. Jadi makanya biasanya kalau saya pelatihan TOEFL itu apa? You deserve to make mistake. Anda berhak membuat kesalahan di TOEFL. Karena biasanya apa? Ketika mau perfect, justru nggak perfect. You focus on one question, malah keteteran semuanya. Nah itu, ya. Oke. Nah, di question ini, di listening ini, Anda harus berani. You should be brave to guess. Apa? Harus berani nebak. Ya, harus berani tapi nebaknya dengerin dulu. Listening jangan ilmu dukunnya dipakai, ya. You listen to the question first. Okay, now ini kan ada 3 ya. Short dialogue, kemudian long conversations, kemudian the third adalah apa? Long talk. Oke. Strateginya gimana? Oke. Yang nomor 1 sampai dengan nomor 30, 1 until 30, the strategy is you focus on the second line. Apa? You focus on the second line or the second speaker. Ya. Because the answer is there. Jadi ketika ada conversation nanti Anda fokusnya ke pembicara kedua. If you understand the first speaker, that's good. But if you don't understand, it's okay. Just wait the second what the second speaker is speaking. Ya, jadi kita seakan-akan nunggu. Ini kira-kira pembicara kedua ini responnya gimana ini? Nah itu biasanya yang ditanyakan, ya. Langsung praktek. Oke. Ya. Benar. Oke. Coba now skill 1. Oke. Coba ya. I want one of you read this. Baca. Coba siapa yang mau baca? Yuk, sukarela dulu. Come on. Me, sir. Oke. Yuk. This one. Focus on the last line.
The short dialogues involves conversations between two people, each followed by a question. It is important to understand that the answer to this type of question is most often, but not always, found in the last line of the conversation. Man, Billy. Man, Billy really made a big mistake this time. Woman, yes, he forgot to turn in his research paper. What does the woman say about Billy? Okay, excellent. Okay, focus on the last line. Jadi skill itu harus Anda fokus harus on the last line, maksudnya di sini adalah the second speaker ya. The short dialogue involve conversations between two people, antara dua orang. Each masing-masing itu followed by a question. Ya. Dibarengi dengan pertanyaan. It is important to understand, penting untuk memahami that the answer to this type of question, jawabannya itu most often, memang nggak selalu, ya, found in the last line of the conversation. Contoh nih, ngomong nanti, Billy really made a big mistake this time. Oh yes, he forgot to turn in his research paper. Dia lupa apa? To turn in. Mengumpulkan. Turn in. Mengumpulkan ya, turn in, hand in, submit ya. Mengumpulkan jangan collect ya, collect itu mengoleksi. Jangan mengumpulkan I will collect, sir, I will collect the answers ya. Dia mengoleksi jawaban-jawabannya, kosmanya ya, dia kosmanya nanti saya mau mengoleksi, nggak dikumpulin ke dosen berarti dia koleksi tuh ya. Jadi jangan sampai collect ya, mengumpulkan. Submit, turn in atau hand in ya. Oke, Anda fokus ke second speaker ini ya. Oh, he forgot to turn in his research paper. Dia lupa mengumpulkan makalah penelitiannya. Berarti jawabannya yang mana? He didn't remember to submit his assignment. Ada yang nanya, Sir, gimana kalau saya nggak tahu artinya forgot dan turn in? ya goodbye. jadi listening itu ya. Halo. Jadi listening itu syaratnya apa sih? Paham itu? First, pintu pertama, the first door. Pintu pertama itu harus tahu apa? First. Ya vocabularies. Nggak tahu vocabulariesnya goodbye. Sir, saya sudah konsentrasi nih, sir. Gini, dengerin. Nah, sir, beg pardon, please, repeat. Ulangi, sir. Konsentrasi lagi. Repeat, sir. Saya tulis di papan. Ini tulisnya. Nggak paham itu, sir. Anda meskipun konsentrasi, ya nggak akan bisa jawab. Jadi, the first door itu ya vocabulariesnya. You understand the vocabulary. Okay. Number two, dia tahu tulisannya. Cuma apa? Jadi the second apa? The second one you should know the pronunciation. Jadi pertama tahu artinya, dia belum tentu bisa ngerti tuh listeningnya. Kenapa? Pronunciation-nya. Contoh, tell me the procedures. Tell me the procedures. Apaan sih procedures? Tell me the procedures. Pas ditulis procedures. Oh, prosedur. Nah, itu. Jadi the pronunciations. Pintu ketiga adalah the last. Dia tahu tulisannya, bahasa Inggrisnya paham. Terus kemudian dia juga pronunciation-nya tahu. Nah, number 3 ini yaitu habit. Ya. So from now on, ini kan udah semester berapa ini? Semester 8. Oh my god, semester 8 ini sebentar lagi lulus. Mulai dari sekarang nih berarti total. Kalau saya dulu in the end of my study in Darussunnah itu saya dengerinnya harus terus-terusan. Jadi in the room itu saya setel
berita-berita bahasa Inggris terus. Understand or not? Ya, jadi terus itu untuk ini. Ya. Oke. And reading, ya, reading. Oke, so for short dialogue itu yang penting apa tadi? Focus on the second line. Contoh lagi, coba ini. Strateginya ya. Nomor 1 sampai 30 rata-rata. The last line of the dialogue probably contains the answer to the question. Baris terakhir atau pembicara kedua ya, mungkin berisi jawaban terhadap pertanyaan itu. 2, listen to the first line of the dialogue. Dengerin tuh pembicara pertama. If you understand it, that's good. Bagus. Sama dengan ini, misalnya Anda nggak tahu ini, Billy really made a big mistake this time. Dan biasanya, ingat ini jebakannya, the first speaker usually talk in a difficult sentence. Ya, biasanya first speaker itu ngomongnya panjang. Dan apa? Susah sometimes. Untuk apa? Untuk ngecoh Anda. Untuk ngecoh. Ya. Biar Anda fokus ke situ terus. Atau kemudian kepikiran, tadi apa ya? Padahal what do we need? Ya adalah apa? Be ready to focus on the last line of the dialogue because it probably contains the answer. Repeat the last line in your mind as you read through the answers in the text. Siap-siap Anda fokus ke pembicara kedua. Jadi pembicara pertama ya kita dengerin dia ngomong apa ya. Tapi kita harus lebih fokus kan. Ini kira-kira pembicara kedua ngomongin apa ya? Gitu. If you understand the first speaker, that's good. Jangan sampai apa? Dari awal itu udah konsentrasi banget. Kemudian ketika responnya, jadi you are asked the response. Jadi Anda ditanya responnya nanti, ya. The second speaker. Oke, ini tuh deh, coba. Number 1, cepet. Sekian detik. Kira-kira mana jawabannya? Which one? Number 1. Cepet. Focus on the second speaker. Kalau Anda ini kan, can you tell me if today's matinee is a comedy, romance, or western? Can you tell me if today's matinee is a comedy, romance, or western? Wah, agak ribet. Kemudian pembicara kedua apa? I have no idea. Ini biasa jawabannya. What does the woman mean? Apa yang dimaksud perempuan itu? Which one? She does not know. She? Ya, she semuanya. She doesn't know. I have no idea. Saya nggak punya ide. Maksudnya She doesn't. She doesn't know. Number 2. Cepat. Langsung ke second speaker. Boleh pembicara pertama, tapi kayak apa? Skim. Jadi skim, baca cepat. Bob answered the bell. Ya, was anyone at home at Bob's house when you went there to deliver the package? Apakah ada orang di rumahnya Bob's itu ketika kamu ke sana untuk menganterin paket? Apakah ada orang? Terus gini, jawabannya apa? I rang the bell, but no one answered. Maksudnya apa? I rang the bell, but no one answered. Hah? Iya, berarti apa? The house was probably empty, ya kan? Kan nggak mungkin dong I rang the bell but no one answered. Dia apa namanya? Dia pencet bell tapi nggak ada yang jawab. Berarti what does the man imply? Imply itu mean, maksud, tersirat. What does she imply? Apa maksud dia apa sih? Ya, what do you imply? Maksud lo gitu ya. What do you imply? Tersirat. Biasanya itu. Secara tersirat. Ya berarti kalau nggak ada yang jawab berarti ya nggak mungkin dong. Berarti kan kosong. Nggak mungkin. Hey, anybody home? Ada orang di rumah? Tiba-tiba ada yang jawab. No. Siapa itu? Who is in the room?
Ya. Misalnya ke atas Anda tuh, terutama yang di atas misalnya. Sebelum kejemuran, hey, anybody? Tiba-tiba dijawab, nobody. Ya. Oke, number 3. You just got back from the interview for the internship. How do you think it went? You just got back, kamu baru saja kembali from the interview, dari interview for the internship. Ya, magang lah ya. How do you think it went? Gimana jalannya? I think, saya pikir, it's highly unlikely that I got a job. I think it's highly unlikely that I got a job. Saya pikir sangat tidak mungkin. Unlike itu tidak seperti, tapi kalau ada ly-nya itu artinya tidak mungkin. Ya, kata sifat ini loh. Bukan adverb, jebakan nanti. Ya, di structure ini sering keluar. Likely sama dengan possible, possibly, possible. Ya, ini adalah kata sifat. Makanya kan, it's likely, it is possible. Mungkin tuh bahasa Inggrisnya apa aja? 1. Apa andalan, mungkin, maybe yes, maybe no. 2, perhaps, ya kan, andalan. 3 apa? Possibly, gitu kan, possible kan. Terus apa lagi? Feasible, atau lainnya, likely. Kamu nanti malam mau ke ini nggak? Likely. Mungkin ya. Misalnya it is unlikely, nggak mungkin. It is impossible, ya. It is unlikely. Saya pikir it is highly unlikely. Saya pikir tidak mungkin, sangat tidak mungkin, ya. That I got a job. Apa? Saya mendapatkan pekerjaan itu. Berarti yang mana? Apakah kayaknya nggak mungkin deh saya mendapatkan pekerjaan itu. The interview was apparently quite unsuccessful. Yes, ya, the interview was apparently quite unsuccessful. Jadi kemungkinan besar interviewnya tidak sukses. Oke, ini kan enak ini baca ya. Sekarang kita the real test ya. Sekarang saya minta Anda konsentrasi. Ya, oke, 1 sampai 3 dulu nih ya. Oke, coba, are you ready? Kalau yang bareng-bareng Anda cukup dengerin aja, Anda cukup A, B gitu aja doang ya. 1, berani nebak, oke? Berani nebak. Ingat, to have a good score untuk listening, you don't need to have a very rich vocabularies. Gunakan insting ya, halo. Human, saya percaya ini ya, saya percaya ya. Yang namanya human itu punya insting yang luar biasa. Kadang dia kok kayaknya gini ya. Itu I believe in that. Saya percaya ya. Dan saya selalu itu. Kadang saya nggak ngerti itu. Pasti ada clue. There must be a clue. Anda sering tes potensi akademik nggak? Ya. Anda latihan jawab soal, pasti ada clue, pasti ada clue. Ya memang Mbak dari bahasa atau pernah yang dibaca. Saya itu kalau tes apa itu kayak potensi akademik, tes apa itu sering kali bisa kena. Bukan karena bisa 100%, cuma nebak. Oh, ini kayaknya ke sini nih. Pasti ada clue sometimes. Ya. Oke, 1. You have to be brave to guess. Jangan ragu. Kalau orang peragu, perfeksionis, TOEFL-nya bisa rendah-rendah. Kecuali Anda very excellent ya, skill-nya excellent. Kecuali excellent itu lain soal. Ini kita bicara normal. Kita bicara normal. Oke. Sama telinga saya dulu sebelum saya di luar negeri itu sama ya. Kuping kita masih mikir, ini apa ya tadi? Tiba-tiba udah selesai. Tadi apaan? Oke, 1, berani nebak. Yang kedua, Anda fokus ke pembicara kedua. Kira-kira ini apa ini? Ya. Oke. Dan mata bisa 2. Anda boleh sambil lihat jawaban dan itu paling aman.
Tapi ada juga yang kayak gini, ada dia dengerin sambil merem. Kemudian baru dia lihat jawaban milih. Untuk yang skill pertama, Anda silakan sesuai style masing-masing ya. Jadi Anda mau sambil dengerin dengerin konsentrasi suaranya, kemudian lihat jawaban, atau sambil dengerin sambil lihat jawaban. Silakan, ini stylenya macam-macam. Sepengetahuan saya pelatihan TOEFL itu beda-beda tiap orang. Untuk short dialog ya, tapi kalau long talk sama long conversation wajib lihat jawaban. Nggak mungkin kita menghafalkan long talk misalnya kita sambil dengerin kayak gini, no. Misalnya ini kecepatan cahayanya sekian, kita nggak bisa. Ya, jangankan ini English, bahasa Indonesia aja lupa ya. Kalau long talk sama long conversation. Jadi nomor 31 sampai 50 itu harus sambil baca jawaban. Tapi kalau skill nomor 1 sampai 30 yang cuman short dialog Anda boleh. Nanti bisa dicoba ya. Saya sambil lihat soal, enaknya sambil lihat jawaban itu kita bisa tahu ini vocabulary-nya ini gitu ya. Cuman ada beberapa orang saya lebih mending fokus ya. Tapi jangan nyalain saya nanti. Saya nggak cocok dua-duanya. Kenapa? Nggak paham. Oke, langsung ya. Oke. Are you ready? Sampai 5. Sampai 10 deh sekalian deh. Ya, sekalian panas. Oke, listen. Ini kelihatan nggak? Kelihatan, Ustaz. Oke, sebentar. 1 sampai dengan oh iya. Kelihatan ya? Oke? Ya, Ustaz. Oke, ya. Longman preparation course for the TOEFL. Ketutupan soal yang nomor 1. Oke. Size. Listen carefully to the short conversation and question in the recording, and then choose the best answer to the question. You should focus carefully on the second line. Number 1. How soon will you be leaving? I'm on my way now. What does the man mean? Sebentar. Ini konsentrasi apa enggak ini? B, Ustadz B. Sebentar. Ya. Number 2. Bentar, Was nomor Steve 1 able to lagi. get into? I'm on my way. And question in the recording, Siap-siap ya. and then choose the best answer to the question. Oke. You should focus carefully on the second line. Number 1. How soon will you be leaving? I'm on my way now. What does the man mean? Sampai 8. Number 2. Was Steve able to get into the house? I left the door unlocked for him. What does the woman assume Steve did? Number 3. The dinner special is roast turkey with mashed potatoes and gravy and apple pie for dessert. That doesn't sound good to me. What does the woman mean? Number 4. Could you help me with my physics homework tonight? I'm really having trouble with it. Sorry, I'm busy tonight. What does the man imply? Number 5. What did you think of Professor Martin's lecture on the migratory habits of whales? I couldn't keep my eyes open.
What does the woman mean? Number 6. Have this month's bills been paid, or is that something we need to take care of now? I paid the phone and electricity, but not the credit cards. What does the man mean? Number 7. Will you be able to get back from running all your errands by 4 o'clock? I'll be back as quickly as I can. What does the woman say that she'll do? Number 8. Have you seen Tim? I really need to talk with him about the phone bill. Well, he was here just a minute ago. What does the woman say about Tim? Number 9. Okay. Ya, from number 1 now. Ya, dari nomor 1 we listen. Okay. Ya. Coba ya, I am the first speaker. Saya adalah pembicara pertama ya. Anda ulangi, you repeat the second speaker. What the second speaker is talking ya. Anda ulangi ya. Oke, coba. And question in the recording, and then choose the best answer to the question. You should focus carefully on the second line. Number 1. How soon will you be leaving? How soon will you be leaving? Kapan kamu pergi? How soon will you be leaving? Kapan mau pergi? Oke, repeat the second speaker ya. I'm on my way now. What does the man mean? Ngomong apa tadi? I'm on my way now. I am on my way now. I'm on my way now. Mungkin ada yang dengar way now. Apa itu maksudnya on my way? Oke, I'm on my way now. Oke, artinya apa? How soon will you be leaving? Kapan kamu mau berangkat? I'm on my way now. Berarti apa? Dia lagi di Perjalanan. Kira-kira yang mana? Which one? Yes. He is leaving now. Berarti sedang berangkat. Ada juga udah paham salah milih lagi. Itu nasib ya. Atau sebaliknya, tadi nggak paham tapi betul. There are some possibilities. Okay, the second number 2 now. 2. Was Steve able to get into the house? Was Steve able to get into the house? Was Steve able to get into the house? Apa artinya? Was Steve able? Apakah Steve bisa masuk rumah? Apakah Steve-nya bisa masuk rumah gitu? Steve. Makanya penting ya familiar with the English name. Nama-nama bahasa Inggris itu. Biasanya itu ya Laura, David, Peter gitu. Biasanya nama-namanya. Nggak akan ada si Juminton gitu nggak ya, nggak bakal ya. Oke. Jadi dia was Steve able to get into the house? Apakah Steve-nya bisa masuk? Ini. Kalau number 2 ini saya kira susah ini. I left the door unlocked for him. I left the door unlocked for him. I left the door unlocked for him. Artinya, I left the door. Aku meninggalkan pintu dengan tidak terkunci. Exactly. Jadi, I left the door unlocked for him. Untuk number 2 ini oke. Ini kayaknya memang
Mungkin apalagi jika suaranya tadi nggak jelas ya. Jadi ada apology, bahasa pembelaannya. Saya tadi nggak jelas ya. I left the door unlocked for him. Saya meninggalkan pintu dalam keadaan tidak terkunci. So the answer is D. Ya. Was Steve able to get into the house? Apakah Steve-nya bisa masuk rumah? Terus si perempuannya bilang, I left the door unlocked for him. Saya meninggal pintu dalam keadaan tidak terkunci. Ya, see ya, he was able to open the door. Ya, kalau yang di itu he, ya, he. Oke, coba ini number 3, coba ya. I am the first speaker. Okay, number 3. Number 3. The dinner special is roast turkey with mashed potatoes and gravy and apple pie for dessert. Okay. The dinner special is roast turkeys and mashed potatoes. Terus apa tadi ya? Apa tadi? Mashed potatoes, kemudian apa tadi? And apple pie. Special is roast turkey with mashed potatoes and gravy and apple pie for dessert. And gravy and apple pie for dessert. Ya. And apple pie. Jadi the dinner special is roast turkeys and gravy and apple pie for dessert. Apa? Untuk apple pie, kue ya, apple pie for dessert. Untuk apa? Makanan penutup. Makanan penutup. Ya. Pencuci mulut, sabun. Ya. Oke. Terus itu kan agak susah itu kalau untuk awal-awal. Saya nggak akan menilai Anda dengan saya sekarang, bukan. Ya, maksudnya kita normal, anggap aja ini listeningnya biasa-biasa gitu. Coba kalau the dinner special is roast turkeys and mashed potatoes and apple pie for dessert. Kalau awal-awal itu kayaknya susah ya. Apalagi mashed potatoes itu kan mana kentang, mashed potatoes. Kita kan terbiasa nasi uduk. Ya, bisa nasi uduk, ote-ote, nggak bisa familiar dengan itu. Tapi kita fokus on the second line. Ya, coba second line-nya ngomongnya apa? The dinner special is roast turkey with mashed potatoes and gravy and apple pie for dessert. That doesn't sound good to me. What does the woman mean? Apa? That doesn't sound good to me. That doesn't sound good to me. Artinya kelihatannya kan tadi nawarin makanan-makanan itu. That doesn't sound good to me. Kira-kira dia mau nggak? Nggak mau dia. That doesn't sound good to me. Kayaknya nggak bagus deh. Gitu expressionnya. Kira-kira yang mana? Udah denger salah nempak lagi, itu nasib ya. Yang pertama makanya sama saya itu apa? Fokus dulu. Kadang gini ya. Tadi ini mungkin ya. Tadi mungkin ada yang dengerin gini. Number 1, Anda terlalu fokus number 1 ketika sudah disebutkan number 2. Forget number 1. Itu. Saya berapa kali kalau the student, ya nggak usah orang sih, saya sendiri dulu awal-awal begitu. Ya, ketika saya nomor 2 misalnya, saya mikirin nomor 2, padahal dia sudah disebutkan nomor 3. Number 3, saya masih mikirin nomor 2. Sehingga korbannya semua. Ya. Jadi kalau kita langsung ini misalnya number 2, make sure number 1 you already answer. You don't need to be 100% sure to answer the questions. Cukup 60%, kayaknya ini deh, tebak. Itu dulu. Ya, time management itu penting, ya. Oke. Jadi kalau sudah number 2, forget number 1. Tapi jangan gini juga ya. Number 3, forget number 2. Semuanya forget. Oke. Ya, number 4 sekarang. Number 4. Okay. Number 4. Could you help me with my physics homework tonight? Can you help me with my physics homework tonight?
can you help me with my physics homework tonight? Jadi apakah Anda bisa bantu apa namanya tugas fisika saya nanti malam? Nah, expressionnya itu yang penting. Ya, the second speakernya. I'm really having trouble with it. I'm really having trouble with it. Saya punya masalah. Nah, terus? Sorry, I'm busy tonight. What does the man imply? Apa? Si. Apa tadi dia ngomongnya apa? Sorry. I'm busy tonight. I'm busy tonight. Kalau gampang kok enak banget di telinga ya. Sorry, I'm busy tonight. Berarti jawabannya apa? B. B. Ya. He can't help her tonight. Ya. Sorry, I'm busy tonight. Maaf ya, saya sibuk. Ya. I'm busy tonight. Enak. Jadi memang ada sometimes ini ya, baik di structure reading maupun structure reading maupun listening itu ada soal sedekah. yang saya anggap itu soal sedekah. Kenapa? Very easy. Very easy. Jadi memang ada kata-kata keramat. Ya. Contohnya yang gini, kalau di speaking itu misalnya ada jawaban agree, itu sensitif. Kamu kalau bingung ada agree, maaf ini brutal ways, ya ini cara brutal, tapi bisa dipastikan itu jawabannya. Jadi biasanya kalau misalnya apalagi dia ngomong gini, so do I, ya atau you can say that again, terus ada jawaban agree with the man agrees with the moment. Itu kata keramat. Jadi saya hitung itu dulu itu kata-kata keramat dan itu hampir 85% iya jawabannya. Jadi ada kata-kata agree, terus kemudian kalau ada kata-kata both itu sensitif itu, ya kata-kata ini shares, jadi agree, nah kadang begitu ya. Oke. Terus kalau misalnya nanti ada di skill selanjutnya, misalnya yang cari yang similar sound misalnya, cari yang paling beda. Cari yang paling beda. Misalnya gini, he was searching for a new apartment. Anda dikecoh nih, department mirip apartment. Ya, research mirip search. Church mirip searching, appointment mirip apartment. Ini jangan dipilih. Artinya apa? Cari yang paling beda. Gitu. Ini kok mirip-mirip semua, cari yang paling beda. Biasanya itu jawabannya. Contoh misalnya ini. Apa misalnya? Kira-kira gini. Ini kira-kira jawabannya apa? Nomor 1. Cari yang paling beda. Yang mirip-mirip nggak usah. Kira-kira mana? Jawabannya kira-kira mana? Jawabannya. Cari yang paling beda, nggak ada persamaannya dengan yang lain. Kira-kira what's the answer? Nomor 1. A, she has to wait for some cash. C. The waiter is bringing a glass. Ya kan, glass cash. Jangan pilih. Ini yang pilih. The loan is too dry. Tapi apalagi Anda tahu artinya lah, itu excellent gitu ya. Oke. Ya, now the next number. Sekarang number apa? 5. Oke. Number 5. Number 5. Sebentar, cek dulu deh. Number 5 apa kira-kira? Kira-kira. What do you think? Hah? Si. Okay. Let's see. Okay. What did you think of Professor Martin's lecture on the migratory habits of whales? What do you think of the Professor Martin's lecture on the migratory habit of whale? Itu kalau Anda dengerin yang normal, you will not understand that. Ya. Ya. Jadi tadi dia, saya ulangi ya. Number 5. What did you think of Professor Martin's lecture on the migratory habits of whales?
What do you think of the Professor Martin's lecture? Gimana pendapatmu tentang mata kuliahnya Profesor Martin? Profesor Martin, tapi dia Professor Martin, dia jawabnya apa? Professor Martin, ya. Jadi Martin, kenapa nggak ngomong Martin ya? Martin, itu doang. Coba ngomong si Sukimin misalnya, kan jelas. Atau Sujimin tuh, anggota siapa tuh? Anggota BTS tuh ada namanya Sujimin katanya. Kok tahu Pak? Itu kadang saya suka godain mahasiswa yang suka kayak gitu itu. Oke. Jadi what do you think of the Professor Martin's lecture on the migratory habit of whale? Jadi tentang kebiasaan berpindah whale. Apa whale? Ikan? Paus, Ustadz. Paus. Paus. Oke, good. Nah, ini sekarang the second speaker ngomongnya apa? Yang penting adalah the second speaker, oke? Coba cek. Coba telinganya betul-betul fokus, ya. Fokus pasti bisa. I couldn't keep my eyes open. I couldn't keep my eyes open. Migratory habits of whales. I couldn't keep my eyes open. Ya. Gimana sih menurut kamu kuliahnya Profesor Martin? I couldn't keep my eyes open. Artinya saya tidak bisa menjaga mata saya terbuka. Ya. Artinya apa? Apakah matanya hurt? Sakit? Yang jawab ini pasti polos. I couldn't keep my eyes open. Itu kan sindiran sebenarnya, kiasan. I couldn't keep my eyes open. Saya tidak bisa menjaga mata saya terbuka. Ini agak imajinatif juga ini. Matanya sakit nih. Oke. Apakah B, she thought the lecture was great? No. Enggak banget ya. No. Enggak. Ya. Oke, jawabannya apa? The class was boring. The class was boring. Yes. Ya. Kalau D ini suudon. Yang jawab ini, she didn't want to watch Professor Martin. Ya. Dia tidak ingin melihat Profesor Martin, ya. Kadang makanya sometimes on the TOEFL test itu sometimes jawabannya tuh lucu-lucu sebenarnya. Ya. Halo. Itu sebenarnya very funny. Seriously. Itu kadang ada kalau kita udah biasa ya. Ini kayaknya jawabannya lucu-lucu deh. Ya. Makanya saya gini, once I taught in intensive reading. Saya pernah dulu ya, sekarang udah enggak. Dulu saya ngajar di sastra Inggris itu apa? Intensive reading. Ngajar intensive reading. Itu to check the reading skills of the students, ya, mahasiswa bahasa Inggris, sastra Inggris. Untuk ngecek saya gampang. Saya kasih apa? I make some copies of the story. Jadi untuk menguji kemampuan reading mereka, I make some copies of reading text.